Yawng hte a lu ai laban sharin rai u ga, dai ni gaw anhte IKBC kaw loi garen garen gaw nga na re ai. Anhte law malawng gaw KBCUSA a mali lang na hpung shawa zuphpawng de du taw majaw i, anhte buga kaw nga nga ni, loi mi katsi katsang gaw rai na re. Rai timung, anhte kamsham ai ni a hpawng de gaw, masum sha mi mi hpawng de de, mali sha mi mi hpawng de de, gade sha mi mi hpawng de de, Karai Kasang man hta grai manu dan ai lam rai nga ai. Dai majaw anhte yawng myit mang shabawn let, ndai nawku shara hta sa nawku daw jau lam gaw, Karai Kasang man e grai manu dan ai lam rai nga ai, ngu na shawng nnan tsun yu hku re. Ya hte sha yu hta kaw na du wa ai, dai salang Jangmaw Yawsep dum nta masha ni hpe mung IKBC yawng a malai kabu gara hkap tau la lam tsun mayu ai, ngai mung hpung hte sha naw lu shaga i, n lu sa jahkrum shi ai. Rai timung, nanhte du wa ai majaw, anhte grai kabu ga ai. Anhte IKBC hpung masha ni mung, ra lam hta e kabu gara rai na, jahku jahkau rai na, anhte jawm karum la ga, ngu na mung yawng hpe ga saw dat ai hku re. Dai ni anhte mungga hte jawm n-gun la sa wa na matu, ngai hkyen da ai mungga ga baw gaw, Wenyi a myit hkrum ai lam ngu ai mungga ga baw hpe hkyen lajang da hku re. Wenyi a myit hkrum ai lam ngu ai mungga ga baw re. Madung hku na gaw Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 4, daw kaji 3 kaw na 7 hpe la da hku re. Rai timung, ngai htawn wa shaloi gaw, daw kaji 1 kaw na 7 laman kaw rawng ai hpe mung tsun shalawm wa na re, ngu na lata da Chyum daw hpe tsun dan ai hku rai sai. Nang gaw Chyum daw hpe shawng nnan hti na re. Wenyi a myit hkrum ai lam hpe ngwipyaw ai makyit sumri hte hkan shatup nna larau latau rai nga mu. Nanhte hpe shaga la ai lam hta myit mada shara langai sha de shaga la manit dai hte maren, hkumhkrang langai sha hte wenyi langai sha rai nga ai, Madu langai sha, makam masham langai sha, baptisma lam langai sha rai nga ai, yawng mayawng a Kawa ngu ai Karai Kasang muk langai sha rai nga ai, shi gaw yawng mayawng a ntsa e rai nga nna, yawng mayawng hpe sharai ai hte yawng mayawng a kata e rawng nga ai. Dai hta kaga, Hkristu a kumhpaw kumhpa hpe sharam ya mi ai hte maren, anhte langai hte langai hte hpe dai chyeju ren di mi ai. Ndai Chyum daw kaw na dai ni anhte madung n-gun la na gaw, Wenyi a myit hkrum ai lam hpe ngwipyaw ai makyit sumri hte hkan shatup nna larau latau rai nga mu, ngu ai daw kaji 3 hpe madung hku na n-gun jawm la na re. Wenyi a myit hkrum ai lam hpe gaw gap ai ngu, dai ni nawku hpung hta grai ahkyak ai, mawa ni ga malai hta gaw, myit hkrum ai gaw n-gun re, the unity is strength. Dai ni amyu mungdan gaw gap ai shaloi, myit hkrum ai lam grai ahkyak ai ngu na, anhte tsun chye ga ai, myit n hkrum yang, dai ni hpa mung n awng dang ai lam anhte chye nga ga ai. Anhte amyu wunpawng sha ni hpe mung, sara kaba Doctor Au La Hanson gaw, nanhte Jinghpaw Wunpawng sha ni myit hkrum ai shani, hkawhkam teng teng lu na re, mungdan lu na re ngu na, shi dai hku anhte hpe tsun da hpe mu lu ai. Ndai myit hkrum ai lam gaw dai ni Hkristan ni a sak hkrung lam hta, nawku hpung a shawng lam hta mung grai ahkyak ai lam, Hkristan ni law ai hte sha n lam ai, myit hkrum na ndai, grai ahkyak ai. Ning ngu na anhte myit hkrum ai lam grai ahkyak ai gaw anhte grai tsun ga ai. Nau pyi n tsun n ra, yawng chye chyalu rai nga, myit hkrum ai gaw awng dang ai lam de re. Rai timung, dai ni nawku hpung hta wenyi lam hta myit hkrum ai lam hpe gaw gap na ngu shaloi gaw, mungkan a ja gumhpraw hte i, Myen hku nga gaw, atina tama lama ma a majaw myit hkrum shangun ai, dai hku na n mai gaw gap nga ai. Ndai Chyum daw hpe hti yu ai shaloi, wenyi a myit hkrum ai lam hpe gaw gap na lam myu lahkawng hpe mu lu ai. Nambat langai ngu na gaw hpa baw ta nga jang, wenyi a myit hkrum ai lam hpe gaw gap na matu gaw, anhte hpe shaga la ai lam langai sha re. Anhte hpe Karai Kasang shaga ai lam, anhte Hkristan tai ai lam gaw, anhte yawng hta bung ga ai, ngu ai hpe chye na na matu ahkyak nga ai. Dai majaw daw kaba 4 hta, nanhte hpe shaga la ai lam hta myit mada shara langai de shaga la manit dai hte maren, hkumhkrang langai sha hte wenyi langai sha, Madu langai, makam masham langai, baptisma langai, Kawa ngu ai Karai Kasang langai bung ai lam, dai ni anhte yawng kamsham ai Kawa Karai Kasang langai sha lu ai, makam masham langai sha lu ai, Madu langai sha, wenyi langai sha. Dai majaw anhte bung ai lam gaw dai re, ahkyak ai gaw myit mada sha yawng langai sha re ai. Dai ni nawku hpung hta galaw ra lam ni n bung ai, ap nawng ai lam ni n bung ai, alu bang lu ai lam ni n bung ai, shakut lu ai lam n bung ai. Dai gaw nang daw kaji 7 kaw tsun ai, kumhpaw kumhpa gaw sharam ya langai hte langai hpe n bung ai hku jaw da, i ngai ndai hte seng na mungga grai lang htawn sai ngai dum ai, dai majaw, anhte hta atsam n bung ai lam, langai hte langai hpe Karai Kasang shangun ai lam n bung ai, buga hpung hta nkau mi hpe alu jaw ya shangun ai hku, nkau mi hpe sara galaw shangun ai, nkau mi hpe hpungtau, nkau mi hpe i kaga lam amyu myu hta jai lam n bung ai. Rai timung, anhte galaw bungli n bung timung, anhte a daw jau ai, anhte myit ai, anhte hpe shaga la lam langai sha re ngu hpe galoi mung anhte myit dum ra ga ai. N rai jang, nawku hpung hta htawra wa grau ahkyak ai zawn zawn, ndai wa grau ahkyak ai zawn zawn yu kau jang, anhte nkau mi amu n lu zawn zawn shadu kau, n re ai, anhte yawng hpe shaga la lam langai sha re ai. Dai majaw, wenyi a myit hkrum ai lam gaw gap ai shaloi, nang hte ngai myit bung jang she, shi hte ngai myit bung jang she, myit bung ai hpe n tsun ai, myit hkrum ai hpe tsun ai, dai pyi gaw shinggyim myit hkrum ai n re ai, makam masham lam hta anhte a shaga la lam hpe chye na lam, dai hpe chye na ndai re. Dai majaw, ndai daw ba 4 daw ji 1 hta, dai re ai majaw, nanhte hpe shaga la manit dai, shaga la ai lam hta e nanhte ging dan ai hte hkawm nga myit ga. Dai shaga la lam hpe chye na na, aw, ngai gaw gara hku hkawm ra ngu hpe tinang tinang san sha chye na na matu re. Lahkawng ngu na hta, wenyi a myit hkrum ai lam hpe gaw gap ai shaloi, gara hku gaw gap na ta, ngu shaloi, Lachyum laika gaw grai san ai hku tsun da, ndai gaw, ndai daw ji 3, wenyi a myit hkrum ai lam hpe gara hku gaw gap na rai n tsun shi yang, daw ji 2 hta, lam shagu hta myit nem ai hte, lam shagu hta myit gyip nna, myit galu kaba ai hte ahkawm nga mu, ndai masum, Hkristan arawn alai kaw na ndai masum, wenyi a myit hkrum ai lam lu la na matu grai ahkyak ai ngu hpe mu lu ai. Nambat langai myit nem ai. Myit nem ai ngu gaw shakri shanem ai hpe tsun ai. Myit tsaw ai ngu, tinang hkum tinang manang wa hta grau chye ai, ngai grau ai, ngai reng ai ngu ndai myit jasat re ai. Madu wa madu jan kaw mung, dinghku kata, i anhte uhpung uhpawng, nawku hpung kata hta myit tsaw ai, tinang tinang sharawt la ai manang ni hpe shanem ai, dai gaw myit hkrum ai lam a matu hpyen re ai. Rai timung, myit shanem ai, ngai chye ai wa mung, shanem ai, shakri shanem ai, ndai grai ahkyak ai. Lahkawng ngu na hta, Jinghpaw hku gaw myit gyip ai ngu na tsun ai, English hku gaw gentle, myit hpe tsun mayu mahkra hpe tsun ai n re ai, myit hpe control lu galaw ai, ga ngwi ga pyaw hte, i shading sharai mayu tim pyi gaw, grai ga ngwi ga pyaw hte, myit hpe dip nna pawt mayu timung n pawt ai sha, shada da, nem hkat ai. Ndai re, masum ngu na myit galu kaba, myit galu ai hpe tsun, patient, ndai gaw wenyi a si ni gaw ndai ni lawm. Ndai hku na shada da kanawn mazum ai shaloi myit hkrum ai lam lu la ai. Kalang lang anhte gaw tengman ai lam kaw gaw gap jang yawng myit hkrum na re, i jaw ai baw woi galaw jang myit hkrum na re, pyaw baw woi galaw yang yawng myit hkrum na re, ngu nna shadu ai. Rai timung, myit hkrum ai mung myit jasat hte seng ai ngu hpe nang gaw san sha. Nang gaw dai majaw Jinghpaw ga gaw myit nem ai, myit gyip ai, myit galu kaba, myit hte shada da, kanawn mazum ai lam hta, myit hkrum ai lam hpe gaw gap ai shaloi, myit re ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte IKBC 10 ning hpring nna shawng lam de sa wa shaloi, myit hkrum ai de anhte chye sa na matu mung grai ahkyak ai. Dai ni anhte Hkristan tai lam hta, nang ngai langai hkrai a wenyi makam masham hpe gaw gap la na grai ahkyak ai. Rai timung, langai hkrai a wenyi lam hpe gaw gap ai hte sha gaw n ngut ai hku, anhte yawng myit hkrum nna Karai Kasang hpe chye naw, myit hkrum nna sasa bungli chye galaw, dai mung grai ahkyak ai. Ya, mani hpawt gaw anhte manau nau ga ai, lak lai ai manau rai nga i, manau gaw shawoi na zawn rai nna, padang manau law, kaga manau nga, dai hku n re sha, ndai lang gaw, Covid byin nga masha ni grai yak nga ten hta manau nau ai nga na amyu myu tsun ai majaw gaw, hpa majaw manau nau ai ngu hpe, dai ni ginwang kaw na ni atsawm sha myit na mying shamying ga hku. Dai gaw, ali ningkyi yawn mashang masha prawn manau, ali ningkyi ngu, ndai gaw ana zinli kaba hkyik dik sai dai, yawn mat ai, dai ni mashang masha ngu Karai Kasang hpan da, shinggyim masha ni prawn lu ai, dai ni Covid ana zin ni kaw na lawt lu ai, dai hpe chyeju shakawn ai, ndai hku na nau ai manau re. Dai kaw ngai mung, jahpawt jau jau rawt na nau lawm ai, ngai hpa baw lu shin la ta? Dai ni manau nau ai ni kaw n bung ai, nkau mi grai pyaw na nau ai, nkau mi grai n kam chyalu hkawm lawm ai zawn zawn re nau ai i, nkau mi grai shakya na sa, nkau mi hpa n hkyen ai sa, amyu myu re. Dai majaw, dai langai hkrai hpe yu chyai taw yang, manau n tsaw ai. Anhte nang tsan ai kaw na yu dat ai shaloi, dai manau hpe tsan tsan kaw na yu ai shaloi, grai tsawm ai, hpung hku i shi a masha ni yawng myit hkrum na jawm i manau ai, ndai gaw grai yu tsawm ai hku na, dai majaw shan hpraw ni mung grai sa yu rai nna, galaw nga ma, ngai hpa myit dum ma ta? Dai ni manau nau ai ni gaw ngai hkrai byin na matu, ngai hkrai tsawm na matu, tinang tinang style ni galaw na, tinang tinang kam ai hku ka n re, yu yu sha ka re, shawng na wa, taw nau shawng wa hpe yu na, tinang hkan manawt shi gara hku galaw, gara hku woi galaw shaloi gaw, tsan tsan kaw na yu shaloi gaw, grai tsawm ai. Dai majaw, ndai anhte manau kaw na myit jasat, manau nau ai amyu ngu gaw dai, dai ni, anhte Hkristan hkungga jang gaw, Yesu a hpang kaw ngam ngam le yu yu le hte, dai ni anhte manaw maka kadau kadap re hku mung n re i, pungman Yesu a tsun ai ga hpe man man hkan nga jang, grai tsawm ai Hkristan sak hkrung lam, grai tsawm ai nawku hpung, grai galu kaba nawku hpung, gaw gap wu ai. Dai ni kalang la anhte nawku hpung ni kajawng kaja, grai rawt jat ai zawn san ai, grai galaw lu zawn san ai, grai pyaw zawn san ai, rai timung, kata kaw shang ai shaloi, wenyi e myit hkrum ai lam n rawng ai shaloi gaw, na na n hkam ai. Dai ni nawku hpung chyawm gaw, manghkang loi loi gaw nga ai hkrai re rai timung, dai ni wenyi e myit hkrum ai lam jawm gaw gap ai shaloi, dai hta jawm nga jawm pra ai shaloi gaw, dai ni Karai Kasang a sasana bungli hpe grai masan sa hku lu galaw ai, awng dang hkra anhte lu galaw ai. Dai majaw IKBC shi ning hpring na shawng lam de gara hku sa na ta ngu shaloi, dai ni anhte yawng jawm myit da ting na lam gaw, wenyi a myit hkrum ai lam hpe shada da, shagrit shanem ai shada da, i grai gentle, i grai sumnung ai hte shada da, myit galu ai hte jawm kanawn mazum sa wa yang, anhte manu mana rawt jat sa wa na re. Shi ning hpring ai hpang gara hku nawku hpung a shawng lam hpe shing nnan shaloi ngai hku na gaw, dai ni nambat langai, anhte shaga la lam, ngai Hkristan tai lam hpa re ngu hpe anhte yawng chye yang, anhte hpe shaga la lam gaw law law n rai, Karai Kasang anhte bung ai hku na shaga la majaw, myit n hkrum na lam hpa mung n nga na, myit hkrum na, lahkawng ngu na hta, Hkristan arawn alai hku na shada da kanawn mazum ai rai yang, wenyi a myit hkrum ai lam lu na re. Dai shaloi, anhte buga hpung, pyaw timung, yak timung, lu timung, n lu timung, kaning rai timung, Karai Kasang myit du myit dik ai, Karai Kasang man hta galu kaba ai nawku hpung tai sa wa na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni yawng hte wenyi a myit hkrum ai lam hpe jawm gaw gap nna, anhte buga hpung hta shang lawm ga, wenyi a myit hkrum ai lam hpe jawm gaw gap nna, Karai Kasang a magam bungli hpe shajan ja ga law, ngu nna yawng hpe dai mungga madun hte n-gun jaw dat ai law.